15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা মই হিৰণ্য নাথে তোমালোক আটাইলৈকে সাদৰ সম্ভাষণ জনাইছো যিসকল শিক্ষাৰ্থীয়ে প্ৰথমবাৰৰ বাবে 15 মিনিট শিক্ষাৰ অনুষ্ঠানত অংশগ্ৰহণ কৰিছে সেই সকলৰ জ্ঞাতাৰ্থে জনাও যে 15 মিনিট শিক্ষা এটা অনলাইন শিক্ষা মঞ্চ এই মঞ্চত আমি প্ৰায় 1.5 বছৰ কাল অসমৰ কলেজীয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ কাৰণে উপযোগী বিদ্যায়তনিক বিষয় শিক্ষা আৰু বৃত্তিৰ সুবিধা সম্পৰ্কীয় বিষয় আলোচনা কৰি আহিছো ইয়াৰ লগতে অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা ওলাই আহি শিক্ষা আৰু বৃত্তিৰ ক্ষেত্ৰত সফলতা লাভ কৰা শিক্ষাৰ্থীৰ হৈতে আমাৰ অসমৰ কলেজীয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ বাৰ্তালাপৰ অনুষ্ঠানো আয়োজন কৰিছো আজিৰ এই অনুষ্ঠানটোত আমি ব্যৱসায় শিক্ষা অৰ্থাৎ বিজনেছ এডুকেশ্যন সম্পৰ্কে এটা আলোচনা আগবঢ়াম এই আলোচনাটিৰ কাৰণে আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে আমেৰিকা যুক্তৰাষ্ট্ৰৰ টেক্সাছত থকা টেক্সাছ A&M বিশ্ববিদ্যালয়ৰ মেইজ বিজনেছ স্কুলৰ মাৰ্কেটিঙৰ সহকাৰী অধ্যাপক ডক্টৰ অমলেশ শৰ্মা মই ডক্টৰ শৰ্মাৰ বিষয়ে কিছু কথা কৈ দিব খুজিছো অৰ্থাৎ আমাৰ শিক্ষাৰ্থীসকলক তেওঁক চিনাকি কৰি দিব খুজিছো অমলেশৰ জন্ম পাঠশালা চহৰৰ ওচৰৰ মুহুৰীয়া গাঁৱত আৰু তাতেই তেওঁ প্ৰাথমিক পৰ্যায়ৰ শিক্ষা গ্ৰহণ কৰে তাৰ পিছত তেওঁ নবোদয় বিদ্যালয়ত শিক্ষা গ্ৰহণ কৰে যদিও দশমমান শ্ৰেণীত তেওঁ বজালী উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ পৰা হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হয় তাৰ পৰা তেওঁ কটন মহাবিদ্যালয় আৰু বজালী মহাবিদ্যালয়ত উচ্চতৰ মাধ্যমিক পৰ্যায়ৰ শিক্ষা গ্ৰহণ কৰি দিল্লী বিশ্ববিদ্যালয়ত তেওঁ পদাৰ্থ বিজ্ঞানৰ স্নাতক মহলাৰ শিক্ষা গ্ৰহণ কৰে আৰু তাৰ পিছতে তেওঁ মুম্বাইত থকা IPM শিক্ষানুষ্ঠানত তেওঁ MBA ডিগ্ৰী লাভ কৰে মাজতে তেওঁ কিছুকাল চাকৰিও কৰে কৰি তেওঁ হায়দৰাবাদত থকা ইণ্ডিয়ান বিজনেছ স্কুলত এজন গৱেষক হিচাপে যোগদান কৰে আৰু তাৰ পিছত আমেৰিকা যুক্তৰাষ্ট্ৰৰ জৰ্জিয়া ষ্টেট বিশ্ববিদ্যালয়লৈ গৱেষণাৰ ছাত্ৰ হিচাপে আহে আৰু তাত তেওঁ PhD ডিগ্ৰী লাভ কৰাৰ পিছত টেক্সাছ A&M বিশ্ববিদ্যালয়ত তেওঁ মাৰ্কেটিং বিভাগৰ সহকাৰী অধ্যাপক ৰূপে নিযুক্ত হয় গতিকে তেওঁৰ যিটো শৈক্ষিক যাত্ৰা বা তেওঁৰ যিটো বৃত্তিগত যাত্ৰা সেইটো এটা বৰ্ণিল যাত্ৰা শিক্ষাৰ্থীসকল যদি আগ্ৰহী হয় তেতিয়াহলে তেওঁলোকৰ যিটো বাৰ্তালাপ অনুষ্ঠান আজি অনুষ্ঠিত হ'ব তাত তেওঁৰ শিক্ষা আৰু বৃত্তিগত জীৱনৰ বিষয়ে তেওঁলোকে প্ৰশ্ন সুধিব পাৰিব আৰু আজি আমাক অমলেশে এই ব্যৱসায় শিক্ষা বা বিজনেছ এডুকেশ্যনৰ ওপৰত কিছু কথা ক'ব আৰু শিক্ষাৰ্থীসকলৰ প্ৰশ্নৰ উত্তৰ দিব আৰু ইয়াৰ পিছৰ যিটো অনুষ্ঠান আমি জুনৰ 26 তাৰিখে অনুষ্ঠিত হ'ব সেই অনুষ্ঠানটোতো অমলেশে এটা বক্তৃতা ৰাখিব সেই বক্তৃতাটো হ'ব ডেটা সায়েন্সৰ ওপৰত যেটো আজিৰ যুগত মানে এতিয়াৰ সময়ত এটা খুবেই গুৰুত্বপূৰ্ণ বিভাগ বা বিষয় আমাৰ আজিৰ এই অনুষ্ঠানটোত আমাক সহযোগ কৰিছে ডিব্ৰুগড়ৰ হনুমান বক্স সুৰজমল কানৈ বাণিজ্য মহাবিদ্যালয়ৰ অৰ্থনীতি আৰু আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় ব্যৱসায় বিভাগ বুৰণি গুদামৰ ডক্টৰ বিৰিঞ্চি কুমাৰ বৰুৱা মহাবিদ্যালয়ৰ অৰ্থনীতি বিভাগ ডিমৰীয়া কলেজ নগাঁও মহাবিদ্যালয় আৰু কোকৰাঝাৰ চৰকাৰী মহাবিদ্যালয় এই অনুষ্ঠান কেইটাৰ সহযোগ কৰাত আমাক বিশেষভাৱে সহায় কৰিছে ডক্টৰ অনিতা বৰুৱা ডক্টৰ অবিনাশ ভৰালী ডক্টৰ বিপুল কুমাৰ দাস ডক্টৰ টিকেন দাস আৰু ডক্টৰ নুৰ জামাল
হকে তেওঁলোক আটাইলৈকে 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা আমি কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছো আজিৰ যেটো অনুষ্ঠান এই অনুষ্ঠানটোৰ বিষয়ে কিছু কথা কৈ দিছো শিক্ষাৰ্থীসকলৰ কাৰণে প্ৰথম 30-35 মিনিট মান সময় ডক্টৰ অমলেশ শৰ্মাই এই যেটো বিজনেস এডুকেশন সেই সম্পৰ্কে কিছু কথা তোমালোকৰ আগত আলোচনা কৰিব আৰু এই কথাখিনি তেওঁ ইংৰাজী অসমীয়া দুইটা ভাষাতেই ক'ব ইতিমধ্যে আমাৰ যেটো 15 মিনিট শিক্ষাৰ অনলাইন পোৰ্টেল আছে হেতুত তেওঁৰ এই বক্তৃতাটোৰ 15 মিনিট প্ৰায় 20 মিনিট মানৰ এটা ভিডিও আমি আপলোড কৰিছো গতিকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে ভৱিষ্যতে সেই ভিডিওটো তেওঁলোকে চাব পাৰে আৰু আজিৰ যেটো অনুষ্ঠান এই অনুষ্ঠানটো তেওঁলোকে পুনপটিয়াকে ডক্টৰ শৰ্মাৰ লগত তেওঁলোকে বাৰ্তালাপ কৰিব পাৰিব আৰু এই 30 বা 35 মিনিট তেওঁ আলোচনাটো আগবঢ়োৱাৰ পিছত শিক্ষাৰ্থীসকলে তেখেতৰ হৈতে পুনপটিয়াকৈ বাৰ্তালাপত নিয়োজিত হ'ব পাৰিব তেওঁলোক যদি জুমৰ প্লেটফৰ্মত উপস্থিত আছে তেওঁলোকে প্ৰশ্নসমূহ chat boxত লিখি দিব পাৰে আৰু আমি তেওঁলোকক পুনপটিয়াকৈ কথা কোৱাৰ সুবিধা দিম কিন্তু যদি তেখেতসকলে শিক্ষাৰ্থীসকল আমাৰ আন দুটা প্লেটফৰ্ম মানে ফেসবুক আৰু ইউটিউবত আছে তেওঁলোক সেই দুইটা প্লেটফৰ্মৰ chat boxত তেওঁলোকৰ প্ৰশ্নবিলাক সুধিব পাৰিব আৰু আমাৰ 15 মিনিট শিক্ষাৰ মডাৰেটৰ সকলে সেই প্ৰশ্নসমূহ ডক্টৰ শৰ্মালৈ আগবঢ়াই দিব সেইখিনি আমাৰ নিয়ম আৰু মই শিক্ষাৰ্থীসকলক অনুৰোধ কৰিম তেওঁলোকে যাতে তেওঁলোকৰ ভিডিও আৰু অডিও এই বক্তৃতাটো চলি থকা সময়ত বন্ধ ৰাখে আৰু তেওঁলোকে যেতিয়া প্ৰশ্ন সুধিব জুম প্লেটফৰ্মত তেতিয়া আমি তেওঁলোকক পুনপটিয়াকৈ সোধাৰ ব্যৱস্থা কৰি দিম ইমানখিনিকে কৈ মই ডক্টৰ অমলেশ শৰ্মাক আমাৰ মঞ্চলৈ আদৰণি জনাইছো আৰু তেওঁক বক্তৃতা ৰাখিবৰ কাৰণে আমন্ত্ৰণ জনালো ধন্যবাদ ধন্যবাদ ডক্টৰ নাথ সকলোলৈকে 15 মিনিট শিক্ষাৰ এই অনুষ্ঠানলৈকে মই মোৰ ফালৰ পৰা স্বাগতম জনাইছো এই অনুষ্ঠানটোত আমি বিজনেস এডুকেশন তাৰ প্ৰসপেক্টস তথা ট্ৰেন্ডস সমূহৰ বিষয়ে অকমান কথা পাতিম তাৰ পিছত যাৰ যি প্ৰশ্ন আছে সেই প্ৰশ্নবিলাকক আমি উত্তৰ দিবলৈ চেষ্টা কৰিম প্ৰথম অংশটো প্ৰথম 15-20-25 মিনিট সময় বিজনেস এডুকেশনত কি চলি আছে বা কি হ'ব পাৰে বা কি বস্তু আমি জনা প্ৰয়োজন সেই সম্পৰ্কে ব্ৰিফলি আমি কথা পাতিম তাৰ পিছত আমি তাৰ প্ৰসপেক্টস সম্পৰ্কে অকমান কথা পাতিম বহুতৰে কিছুমান ভ্ৰান্ত ধাৰণা আছে কিছুমান শুদ্ধ ধাৰণা আছে বিজনেস এডুকেশন বা ম্যানেজমেন্ট এডুকেশন সম্পৰ্কে so we are going to talk about what business education or management education really means business education involves teaching and the training of skills and operation towards managing a business for example যদি কোনোবাই তামুলৰ ব্যৱসায় কৰিব খোজে তামুলৰ ব্যৱসায় এনেও আৰম্ভ কৰিব পাৰি বা নাৰিকলৰ ব্যৱসায় এনেও আৰম্ভ কৰিব পাৰি আৰু যদি বিজনেস এডুকেশন বা বিজনেস থিওৰিৰ কিছুমান তত্ত্ব তাত শুদ্ধভাৱে অৱলম্বন কৰা যায় তেতিয়া হলে তামুল বা নাৰিকলৰ বিজনেস এটা মানে কি প্ৰফিট থকা বিজনেসলৈ ৰূপান্তৰিত হ'ব পাৰে নাও সেই তামুল বা নাৰিকলৰ যিবিলাক বিজনেস আছে সেই বিজনেসক কেনেকৈ সফলতাৰ ফালে টানি নিব পাৰি সেই তাৰ কাৰণে যিখিনি ট্ৰেইনিং বা স্কিলস বা অপাৰেশনৰ প্ৰয়োজন হয় হেয়া বিজনেস এডুকেশন বা ম্যানেজমেন্ট এডুকেশনে প্ৰভাইড কৰে বহুতৰে এটা ধাৰণা আছে যে বিজনেস এডুকেশন বা এমবিএ কৰাৰ পিছত বা ম্যানেজমেন্ট এডুকেশন লোৱাৰ পিছত the career prospect is only in sales সেলস কোনো বেয়া পেশা নহয় কোনো বেয়া ধৰণৰ মানে কি বৃত্তি নহয় সেলস বহুত প্ৰত্যাহ্বান থকা কিন্তু বহুত ৰিৱাৰ্ডিং কেৰিয়াৰ অপচন হয় কিন্তু বিজনেস এডুকেশন বা ম্যানেজমেন্ট এডুকেশন it involves wide variety of topics including your economics statistics management psychology sociology to some extent computational science or more recently introduced analytics or topic bila business education or meaning to eto নহয় যে মানে কেবল বিজনেস এটা ম্যানেজ কৰা বিজনেস এডুকেশন নতুন ভেঞ্চাৰ এটা নতুন অনুষ্ঠান এটা গঢ়াৰ কাৰণে যিবিলাক স্টেপছৰ প্ৰয়োজন হয় সেই স্টেপছ বিলাক বিজনেস এডুকেশনে প্ৰভাইড কৰে
আৰু এটা কথা মনত ৰাখিবলগীয়া যে বিজনেছ এডুকেশ্যন ইজ নট জাষ্ট গেটিং এ ডিগ্ৰী বহুতে MBA ডিগ্ৰী ল'ব পাৰে বা বিজনেছত মাষ্টাৰ্ছ ডিগ্ৰী ল'ব পাৰে PhD ডিগ্ৰী ল'ব পাৰে কিন্তু তাৰ মিনিংটো এইটো নহয় যে জাষ্ট গেটিং এ ডিগ্ৰী ইজ এনাফ ইটস এবাউট ডেভেলপিং কেপেবিলিটিজ বা কিছু সামৰ্থ্য সৃষ্টি কৰা যাৰ জৰিয়তে নতুন ভেঞ্চাৰ এটা নতুন এপ্ৰোপ্ৰিয়েট ভেঞ্চাৰ এটা সৃষ্টি কৰিব পৰা যায় যদি ওভাৰঅল যদি আমি বিজনেছ এডুকেশ্যনক এটা লাইনত ক'ব লগা হয় তাৰ মিনিংটো এইটো হ'ব যে ইটস এন skills and teaching and operations of successful ventures or establishing new ventures. That's what the business education provides here. Now, why it is so relevant? আজিৰ যুগত প্ৰত্যেকে কয় যে ওকে বিজনেছত চাকৰি কৰিব লাগে ভাল কোম্পানীত চাকৰি কৰিব লাগে তাত চাকৰি কৰাৰ মানে অপৰচুনিটিজ বহুত হয় আমি ধৰি লওঁ অল এটা যে আমি our staple food is rice so আমি ৰাইছৰ কথাই যদি ধৰি লওঁ right rice to amar kitchenot keneke ahi pai ba paghorot amar keneke ahi pai that's kind of an like big story where management education business education lies right বহুত খেতিয়কে খেতি কৰে খেতি কৰাৰ কাৰণে ক্ৰপছ লাগে ক্ৰপছৰ লগতে পানী লাগে পানীৰ লগতে ট্ৰেক্টৰ লাগে আৰু কেতিয়াবা হাল বাই কৰিব লগা হয় খেতিয়কে সেইখিনি বস্তু পথাৰত দিয়াৰ পিছত বতৰ অনুসৰি এই ধানবিলাক প্ৰডিউস হয় ধানবিলাক প্ৰডিউস হোৱাৰ পিছত হেতু হাৰভেষ্ট কৰা যায় আৰু হাৰভেষ্ট কৰাৰ পিছত তাক মানে শুকুৱা যায় পেকেজ কৰা যায় পেকেজ কৰাৰ পিছত ডিফাৰেন্ট ডিস্ট্ৰিবিউশন চেণ্টাৰত আহে কোনোবাই কিনে কোনোবাই বেচে তাৰ পিছত সেই বস্তুখিনি ডিস্ট্ৰিবিউশন চেণ্টাৰৰ পৰা ৰিটেইল দোকানবিলাক যিবিলাক আমাৰ গাঁৱে ভূঞে আছে বা চহৰত আছে তালৈকে আহে তালৈকে অহাৰ পিছত সেই ধানবিলাক আমি এজ আ ক্যান্ডিডেট আমি কনজিউমাৰ হিচাপে বা ভোক্তা হিচাপে আমি সেইবিলাক কিনি লওঁ আৰু কিনাৰ পিছত আমাৰ পাকঘৰত আহে আৰু পাকঘৰত অহাৰ পিছত আমি এটো ৰান্ধি খাওঁ now if we take the entire process of this production of rice starting from the farmers to our kitchen right this is an entire process should be managed by a company right it's not possible for the farmers or we consumers so ei je gotei step to ase production or pora consumption loike সেই যেটো কোম্পানী মেনেজ কৰিব লাগে মেনেজ কৰাৰ কাৰণে কিছুমান স্কিল লেবাৰৰ প্ৰয়োজন যাৰ ওচৰত ট্ৰেইনিং আছে স্কিলছ আছে আৰু সেই স্কিলছ বিলাক এনেকুৱা নহয় যে এটা ধৰণৰ স্কিল কোনোবাই প্ৰডাকশনৰ এক্সপাৰ্টিজ হ'ব কোনোবাই ডিস্ট্ৰিবিউশনৰ এক্সপাৰ্টিজ হ'ব কোনোবাই ৰিটেইলিঙৰ এক্সপাৰ্টিজ হ'ব কিছুমানে প্ৰাইচিঙত বা এডভাৰটাইজিঙত এক্সপাৰ্ট হ'ব এই গোটেইখিনি যি প্ৰসেস আছে দিস প্ৰসেস ইজ অল এবাউট ইয়োৰ বিজনেস এডুকেশ্যন অৰ দা মেনেজমেন্ট এডুকেশ্যন বিজনেস এডুকেশ্যন নোহোৱাকে এটো কৰিব পাৰে নে নিশ্চয় পাৰি কিন্তু তাত ভুল হোৱাৰ চান্সটো বহুত বেছি কিয়নো বিজনেস এডুকেশ্যন provides you all the skills that required to maintain the various aspects of this business starting from the production to the consumption কেৱল কনজাম্পশনতে শেষ নহয় কেতিয়াবা যদি ধানটো চাউলটো বেয়া আহে সেই চাউল সম্পৰ্কে we will complain to the company আৰু কমপ্লেইন কেটা ৰিজলভ কৰিব লাগিব নতুন হয়তো প্ৰডাক্ট দিব লাগিব পাৰে গটিকে পোষ্ট কনজাম্পশন also there is a story behind managing the businesses there right so in nutshell if we want to say what business education means it's a management it's the training skills and the operations of a business starting from its productions till the post consumption behavior now here is the relevance ase why this relevance is becoming so popular here প্ৰথম কথা as consumer আমি ভোক্তা হিচাপে আমাৰ ডিমান্ড বিলাক সদায় চেঞ্জ হয় ৰাইট আগৰ দিনত লাইক আজিৰ পৰা 10 বছৰ আগতে 20 years ago soft drinks ইটো cold drinks আমি খাওঁ ৰাইট সেই cold drinks বস্তুটো হিমান পপুলাৰ নাছিলে কিন্তু over time what has happened cold drinks or যিটো ব্যৱসায় হয় এটো বহুত পপুলাৰ হৈ গৈছে আৰু cold drinks er এই যিটো ব্যৱহাৰ হৈছে সেই ব্যৱহাৰ is a function of like consumer changing demand যদি কনজিউমাৰৰ ডিমান্ড চেঞ্জ হয় আমাৰ ইচ্ছা যদি চেঞ্জ হয় তাক মেনেজ কৰাৰ কাৰণে নতুন বিজনেছৰ প্ৰয়োজন নতুন ট্ৰেইন স্কিল লেবাৰৰ প্ৰয়োজন আৰু সেই লেবাৰৰ কাৰণে তোমাৰ মেনেজমেন্ট এডুকেশ্যন প্ৰয়োজন হয় তাৰ দ্বিতীয় অংশটো হৈছে কম্পিটিশন ইজ এভাৰগ্ৰীন আজি যদি কোনোবা কোম্পানী এটা নতুন প্ৰডাক্ট এটা লঞ্চ কৰে তেতিয়া নেক্সট দিনাখন বা দুদিন পিছত আন এটা কোম্পানীয়ে নতুন প্ৰডাক্ট লঞ্চ কৰিব সিমিলাৰ কম্পিটিং প্ৰডাক্ট যদি হেতু হয় এই কম্পিটিশনক কেনেকে বাধা দিব পাৰি বা কম্পিটিশনক কেনেকে উত্তৰ দিব পাৰি সেই সম্পৰ্কে নলেজ থকা প্ৰয়োজন and these are not like kind of knowledge coming directly from the book you need expertise you need training you need skills and because of that you can actually kind of handle this particular type of competition here right তাতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট বস্তুটো হল যে সাকসেসফুল বিজনেস এটা মেনেজ কৰিবৰ কাৰণে বা কোম্পানী এটা মেনেজ কৰিবৰ কাৰণে
company to different types of support system or provision. A support system can be from the supplier, the production of ব্যবহার হব লগা different units যিবিলাক আছে ধৰক ধানৰ খেতি কৰিবৰ কাৰণে ক্ৰপছৰ প্ৰয়োজন বা পানীৰ প্ৰয়োজন ট্ৰেক্টৰৰ প্ৰয়োজন ট্ৰেক্টৰত পেট্ৰল বা ডিজেলৰ প্ৰয়োজন এই গোটেইখিনি সাপ্লাই কৰাৰ কাৰণে কিছুমান সাপ্লায়াৰ্স থাকে কিছুমান ভেন্ডাৰ্স থাকে কিছুমান বাকি ষ্টেক হোল্ডাৰ থাকে সেই ষ্টেক হোল্ডাৰখিনি মেনেজ কৰাৰ কাৰণে স্কিল লেবাৰৰ প্ৰয়োজন স্কিল মানুহৰ প্ৰয়োজন and that's where the business education plays an extensive role here. Now going back, business education prospect to কি হয় যদি বহল ভিত্তিত আমি চাও বিজনেস এডুকেশনৰ প্ৰসপেক্টটো এক্সট্ৰিমলি হিউজ হয় বহুত ডাঙৰ হয় তাৰ কাৰণটো হ'ল যে কনজিউমাৰ থকালৈকে ডিমান্ড বিলাক চেঞ্জ হৈ থাকিব কোম্পানী নতুন ইনোভেশন আনিব লাগিব নতুন প্ৰডাক্ট সৃষ্টি কৰিব লাগিব আৰু এক্সিস্টিং প্ৰডাক্টৰ যেটো মাৰ্কেটিং হয় বা এডভাৰটাইজমেন্ট হয় বা প্ৰমোশনস হয় এই প্ৰমোশনস খিনিও চেঞ্জ কৰি থাকিব লাগিব যদি এই গোটেইখিনি বস্তু সদায় চেঞ্জ হৈ থাকে এই চেঞ্জ টু মেনেজ কৰাৰ কাৰণে টেকনিক্যাল স্কিলড পিপল or প্ৰয়োজন হ'ব মানুহৰ প্ৰয়োজন হ'ব and that's why you can expect that is there a question? Okay. দ্বিতীয় যেটো প্ৰসপেক্ট আছে হেতু হল যে বিজনেস এডুকেশন প্ৰত্যেকে পাৰসিউ কৰিব পাৰে যে পদাৰ্থ বিজ্ঞান বা ম্যাথমেটিক্স বা কেমিস্ট্ৰি যদি মাস্টাৰ্স ডিগ্ৰী কৰিব লগা হয় তেতিয়া হলে আমাক নিৰ্দিষ্ট আমাৰ আন্ডাৰগ্ৰেড এডুকেশনৰ স্নাতক পৰ্যায়ৰ এডুকেশনৰ প্ৰয়োজন হয় ৰাইট বিএসসি বা বিএ in economics or physics and so on and so forth but business education is not like that you don't need to have an undergrad education স্নাতক পৰ্যায়ৰ business educationer প্ৰয়োজন নাই যদি কোনোবাই MBA ডিগ্ৰী লব খোজে ৰাইট তাতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট কথাটো হ'ল যে কোনোবা যদি পদাৰ্থ বিজ্ঞানৰ স্নাতক ডিগ্ৰী হয় বা ম্যাথমেটিক্সৰ স্নাতক ডিগ্ৰী হয় বা অৰ্থনীতি বা সমাজনীতি বা লাইক ইউ নো লিটাৰেসি ইভেন লিটাৰেচাৰৰ যদি স্নাতক ডিগ্ৰী হয় আৰু যদি বিজনেস এটা মেইনটেইন কৰা বা বিজনেস এডুকেশন সম্পৰ্কে ট্ৰেইনিং লোৱাৰ এটা ইচ্ছা থাকে তেতিয়ালে এনিবডি ক্যান জয়েন দা বিজনেস এডুকেশন অফ কোর্স বহুত কম্পিটিশন আছে বিজনেস এডুকেশন গ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে কিন্তু তাৰ লগতে বহুত খোলা ৰাস্তাও আছে যিবিলাক মানে এডপ্ট কৰিব পৰা যায় আৰু যদি ফিউচাৰটোৰ কথা আমি ভাবো তেতিয়া হলে ফিউচাৰটো ডেফিনেটলি ব্ৰাইট হয় কোম্পানিজ বিলাকে এতিয়া বহুত কেটা কোম্পানিজৰ মানে কি ট্যালেন্টৰ অভাৱ বহুত কোম্পানিজে মানে ট্যালেন্ট বিচাৰি আছে গ্লোবাল মাৰ্কেটতে দেখা যাওক বা ইন্ডিয়ান মাৰ্কেটতে দেখা যাওক there is a huge prospect coming up every company wants smart talented people talented business educated people management educated people and that's why future seems to be like an extremely bright for the business education. Now and a very brief introduction to like you know the evolution of business education because this is very important for us to know আজিৰ পৰা 20-25 বছৰ 30 বছৰ আগতে কমাৰ্স এডুকেশন সম্পৰ্কে মানুহ মানে কি বহুত পজিটিভ ধাৰণা আছিল আজিও সেই ধাৰণা আছে বিকম লাইক the CA CFA ICW এইবিলাক গ্ৰেট কেৰিয়াৰ অপচন হয় কিন্তু সেই সময়ত এইবিলাক বিজনেস টু মেনেজ কৰাৰ কাৰণে এই কেৰিয়াৰ বিলাক বনোৱা হোৱা নাছিল ৰাইট এইবিলাক একাউন্টিং পাৰপাসৰ কাৰণে বনোৱা হৈছিল বহুত ডিফিকাল্ট হয় CA CFA ICW ইভেন বিকম অলসো বাট তাৰ ফোকাস টু বিজনেস মেনেজ কৰাৰ বা কোম্পানী মেনেজ কৰাৰ কাৰণে নাছিল In 1961, যদি আমি ইন্ডিয়াৰ কনটেক্সট লব যাও in 1961 there is a management revolution business revolution took place when the IIM Kolkata Indian Institute of Management Kolkata and Ahmedabad like got started and তেতিয়াৰ পৰা বিজনেস এডুকেশনৰ এটা নতুন মানে নতুন স্ট্ৰীম এটা আৰম্ভ হ'ল till 1980 business educational importance to হিমান বেছি নাছিলে কিন্তু যেতিয়া ইকোনমিক লিবাৰেলাইজেশন হল তেতিয়া বিজনেস এডুকেশন নতুন সৃষ্টি এটা পালে নতুন it got a new like vision new views and তেতিয়াৰ পৰা বিজনেস এডুকেশন বহুত স্পিডত গতি কৰিব আৰম্ভ কৰিলে কোম্পানিজ বিলাকে এডপ্ট কৰিব আৰম্ভ কৰিলে যেতিয়া late 90s আৰু 2000 throughout 2000 কি হল MBA become like an extremely popular like career তাৰ রিজন টু এটো আছিল যে সেই সময় 2000 say like close to around 2000 1999 2000 2005 2007 যদি কোনোবাই MBA ডিগ্ৰী কৰে then they can get actually a good job right with a decent salary like ভাল দৰমহাৰ চাকৰি এটা পাব পাৰে MBA কৰিলে
যেতিয়া গ্লোবেল ৰেসিশন আৰম্ভ হৈছিলে around 2007-2009 সেই সময়ছোৱাত ৰেসিশনৰ কাৰণে MBAৰ যেটো মানে কি ইম্পৰ্টেন্স আছিল অকমান এফেক্ট হৈছিলে কিন্তু তাৰ পিছত again the MBAs becomes like a popular career, business education become popular career. Over time কি হল নতুন programs আহিলে যেনেকৈ specialized MBA program in finance, operations, marketing, human resource, information system, international business, all those new streams came up. তাৰ পিছত 1990 close to like 90s like later 90s around 2000 like 6 7 8 9 2011 the institute jibla college ase globally hok ba India te hok তেওঁলোকে prior experience থকা মানুহক বিচাৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিলে. That's how the importance of work experience before pursuing business education become very critical. বহুত organization বিলাকে executive programs organize কৰিলে. Executive programs মানে full time MBA কৰাৰ প্ৰয়োজন নাই. If you are working in the industry or a company, you can pursue a specialized executive programs. তাৰ লগতে কিছুমান স্পেশালাইজড বিজনেস এডুকেশন ডোমেইন স্পেসিফিক বিজনেস এডুকেশন আৰম্ভ হল সো রুরাল ম্যানেজমেন্ট রাইট গাঁৱত থকা ডিফারেন্ট বিজনেস বিলাক যিবিলাক মানে কি চহৰৰ লগত বা মাল্টিনেশনাল কোম্পানিজৰ লগত বেছি লিংক নাই সেইবিলাক বিজনেস কেনেকে মানে কি মেনেজ কৰিব লাগে ৰাইট দেন রুরাল ম্যানেজমেন্ট রুরাল ইন্ডাস্ট্রি ম্যানেজমেন্ট দোজ প্রোগ্রামস কেম আপ তাৰ লগতে বহুত ক্ষেত্ৰত কোম্পানিজ বিলাকে লেবাৰ ৰিলেশন বিলাকৰ ওপৰত বহুত সাফাৰ কৰে তাৰ কাৰণে লেবাৰ ৰিলেশন কেনেকুৱা হোৱা প্ৰয়োজন কি তত্ত্ব তাত অৱলম্বন কৰা কি প্ৰসিডিউৰ অৱলম্বন কৰা প্ৰয়োজন সেই সম্পৰ্কে নতুন প্ৰগ্ৰাম এক্সেলাৰে জামছেপুৰে আৰম্ভ কৰিছিল 2005-2006 মানত 2000 till between 2013 and 14 specialized program কিছুমান হল right এতিয়াও আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী সকলে MBA in finance MBA in marketing IB information system তাৰ ওপৰত ফোকাস কৰে কিন্তু বহুত ইনষ্টিটিউট এনেকুৱা আছে যিবিলাকে ৰিটেইল মেনেজমেন্ট হস্পিটেলিটি মেনেজমেন্ট টেলিকম মেনেজমেন্ট ৰিয়েল এষ্টেট মেনেজমেন্ট ঘৰ কিনা বেচা কৰা যেটো মানে কি প্ৰসেস আছে তাৰ মেনেজমেন্টৰ ওপৰত প্ৰগ্ৰাম আগবঢ়ায় তাৰ মিনিং টু এইটো যে কোনোবাই যদি ফাইনান্সত এমবিএ কৰিব নিবিচাৰে বা মাৰ্কেটিংত এমবিএ কৰিব নিবিচাৰে তাৰ কোনোবাৰ যদি ইন্টাৰেষ্ট আছে হস্পিটেল এখন চলাবৰ কাৰণে হস্পিটেল এডমিনিষ্ট্ৰেচন কেনেকৈ চলাব লাগে বা স্পৰ্টছ টাইপ যে ফুটবল হোক বা ক্ৰিকেট হোক বা হকি হোক এইবিলাক কেনেকৈ মেনেজ কৰিব লাগে বা ইন্স্যুৰেন্স বা বেংকিং ইন্ডাষ্ট্ৰি কেনেকৈ মেনেজ কৰিব লাগে তাৰ বিজনেছটো কেনেকুৱা হয় এই সম্পৰ্কে যদি কোনোবাৰ ইচ্ছা আছে it doesn't mean that you have to like study like MBA in finance or MBA in HR or MBA in international business or information system, but you can do this specialized program. Different institutes are there who offer these type of programs, and that helps you to put your interest into the program, into the domain, and then get like good experience exposure to these specialized programs here. Over time কি হৈছে MBA education business education or online program বিলাক আৰম্ভ হৈছে that means say for example if you are sitting in Dibrugarh or Tinsukia or Dhubri or say Nalbari in Assam you can still pursue your education from an elite institute from US or Europe or UK here right online programs are becoming popular because of the globalizations of the educations but at the same time there are like in importance of online program too because you get good educations from like all those elite schools and you don't need to travel or spend tons of money onto that campus recruitment or jitu process ase jot mane companies bilake ahi business scholar pora ba institute bilakor pora student recruit kore that has been one of the attractive features of the business educations that is still one of the attractive features of business educations in India and to some extent in the Europe, US and like in other Asian countries. But that is becoming again like very much online. You can always like look for job. You can apply for job through online processes, and people are kind of okay with like getting into these things, right? So 2013-2014 যেতিয়া global economy ৰেসিশনৰ পৰা সাৰ্ভাইভ কৰিলে ইকোনমি যেতিয়া ইন্ডিকেট কৰিলে যে নহয় মানে কি there is a good chance that economy is getting back to the normal তেতিয়া কি হল যে there was something called data revolution and data revolution মানে কি যে কোম্পানিজ বিলাকৰ ডেটা আছিল কিন্তু ডেটাৰ রাইট ইমপ্লিমেন্টেশনস ওয়ান আছিল right data was there in every companies but nobody cared about like the good implementations of the data or good use of the data for making this business or the management insights here right
So a data advent to whole to revolution to whole tar pholot tinta different chains market or dekha poa gol. I'm talking about like 2013 2014 around like at that time. So tar logote a chains to logote demand for analytical and the computational skill or computation skills or provision ahi gol. MBA was there, but MBA logote companies bilake demand koribo arambho korile je the candidate or the person they are recruiting should have analytical and the computational skills. And what does this analytical and computational skills means? It means you should be able to look at the data, use the data for some analysis, and make some interpretations from the analysis result. And those interpretations should be taken into the business decision making. Tar mane tumar hoto data thakibo lagibo, hey data to tumi kiba dhorone, there are different approaches to that, kiba dhorone analyze koribo paribo lagibo. Hey analyze korar pisot tar jitu insights hoy tar pora jitu gyan hoy he gyan to ahoron koribo paribo lagibo. Aru gyan to ahoron korar pisot tar jete business to karone ba company to karone strategy koukhol bonwa hoy he koukhol bonwa ta implement koribo paribo. That was like the first demand came from this like data advent revolution. Tar logote technology made the data evolution integrated in the mainstream business. What does that mean? Right? It's not like doing something in pen and paper. Like you have laptops, you have different programs, languages, and all, and those things are taken into account to make the best insight possible from this data revolutions here, right? And businesses or companies, they started to think and believe that they need talent who can integrate this data, informations, knowledge into the companies or the businesses strategies here, right? Companies bilake, business bilake etu bhabibo arambho koile, believe kori arambho koile je hihotor business to jodi bhalke solabo lage, jar data oporot skills ase ba je information data integrate koribo pare, integrate kori umoyhotia eta strategy develop koribo pare, tar importance to baribo. And aji jodi soa jay 2022, you can think of that demand is like skyrocketing. It is increasing significantly, and it will keep on increasing here. And as a result, data science namor eta notun branch arambho hol, jit mane ki data সম্পর্কে ডেটা মানে কি বিজ্ঞান ইউটিলাইজ করি তারপরে ইনসাইট চলোৱাৰ কাৰণে নতুন মানে কি স্ট্রিম এটা ডেভেলপ হল। তাত বহুত কেৰিয়াৰ অপশন আছে। এই কেৰিয়াৰ অপশন সম্পৰ্কে ডেটা সায়েন্স কি হয়, কি কৰিব লাগে, এই সম্পৰ্কে আমি নেক্সট এপিসোডত কথা পাতিম। কিন্তু ডেটা সায়েন্স becomes one of the like popular domain, and people can get expertise onto that. Now, jodi business education, analytics, and data science, ami gotekhini bostu jodi integrate koru, right? Ami ki kobo paru? It was in every streams, whether you are in finance, accounting, marketing, advertisement, information system, international business, operation. Gotekhita jodi major streamer kotha ami bhabu ba ko, tetia etu important kotha hoy je protek streame etia some use of data is demanding, right? Whether it's in human resource, international business, or information system, the companies are demanding the huge use of the data here, right? Now, এই যে data use hoise, tarpor ami ki pabo paro ba agoloi goi ami ki sabo paro, right? Artificial intelligence, some of you know what artificial intelligence is, some of you probably don't know, and we are going to talk about this artificial intelligence in the next episode. But artificial intelligence can become an integral part of the modern businesses, right? যে আজিৰ পৰা যদি 5-6 বছৰ 7 বছৰ 10 বছৰ পিছৰ কথা আমি কওঁ, তেতিয়া হলে হয়তো মই হয়তো শব্দটো ইউজ কৰিছো ইয়াতে, কাৰণ artificial intelligenceৰ pros and cons আছে, তার মেরিটস আৰু ডিমেরিটস কিছুমান আছে, যে হয়তো বহুত বিজনেসৰ কাৰণে artificial intelligence will become one of the core component here. কিছুমান companies, কিছুমান business already a artificial intelligence adopt কৰিছে আৰু বহুতে কৰিব লগিয়া স্তৰত আছে. So it can be a future for the different companies here. Robotics or robotic science can become a service design element. Bahut restaurant or bahut organization robot bilake service delivery kore.
নাও তার কিমান ভাল ফল হৈছে কিমান বেয়া ফল হৈছে তো আমি নাজানো কিন্তু robotics can become one of the service design like kind of tool in the future. That means robotics by to data দ্বাৰা robot বনোৱা বা roboter দ্বাৰা কাম কৰোৱা এইবিলাক যিবিলাক নতুন নতুন ফিল্ড আছে এই ফিল্ড বিলাকৰ মানে কি ইম্পৰ্টেন্স তো লাহে লাহে আৰু বাঢ়িব আৰু হয়তো নাবাঢ়িবও পাৰে কিন্তু বঢ়াৰ চান্সটো বহুত বেছি আছে fundamentals of business যেনেকৈ কোম্পানীজ বিলাকে বিজনেস কৰিছিলে সেই বিজনেস কৰা যিবিলাক স্ট্ৰ্যাটেজি আছিল হয়তো টেকনলজি বা ডেটা ৰিভলিউশনস বা যেটো মানে কি নতুন নতুন লাইক প্ৰসিডিউৰ আহিছে এইবিলাকৰ ফলত এটা নতুন ডিজাইন পাব নতুন ভিউ পইণ্ট পাব আৰু সেই যদি ভিউ পইণ্টটো সঁচাকৈ এপ্লিকেবল হয় আজি পৰা 5-6 বছৰ 10 বছৰ পিছত then definitely there will be lots of opportunities for the MBAs or the business business education people here. Now in addition to that আমাৰ যেতিয়া pandemic আৰম্ভ হ'ল পেন্ডিংৰ পিছত বিজনেস বিলাকে বহুত সাফাৰ কৰে কিছু মানে গ্ৰো কৰিলে কিছু মানে লছ কৰিলে তাৰ ফলত বহুত কেটা এডুকেশন সাইডত বা ম্যানেজমেন্ট শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত বহুত কেটা চেঞ্জেস হৈছে for example it's no longer an kind of core MBA in marketing and finance, right? The business education started including climate sense, water keneke change hoise, water change or follow business or key effect hoise. All those things are taken into consideration here. Programs bilak interdisciplinary hobo arambho korise. It's no longer as a MBA in finance, right? Even in MBA in finance, you will get like some integral component of data analytics, right? Natural science, political science, engineering design, right? Even literature to and behavioral science are integrated into this business education. Our logote ki hoise je digitization of business education tar mane everything can be accessed online or everything can be accessed through the websites and as a result business education বা management education internationalization hoise tar mane ki hol je Wharton business school for example if offering a program on something on business education and if you are sitting in say Guwahati then you can definitely access it although it may be costly it may be competitive but definitely because of this internationalization of the business educations you can get access to that বহুত স্কুল বহুত অর্গানাইজেশনে বিজনেস এডুকেশন টু কাস্টমাইজ কৰিব আৰম্ভ কৰিছে তাৰ মিনিং টু হল যদি কোনোবাৰ স্পেসিফিক নিড আছে I want to really do say the analytics I really want to do something related to programming but that is applicable to say business education so that customization is becoming very common and with that customization it comes flexibility keneke student eta learn koribo bisare aru he learn to lifelong learning hobone na tar logote there is also a new perspective coming up about hybrid learning that means many of you have heard about metaverse virtual learning is becoming extremely popular in the business education too tar logote eta jitu emphasis eta poa goise he emphasis to hol je grade business education or jitu grade poa jai say like 100% 90% 80% or ABCD hetu important hoy ne pressing jibilak problems ase business or jibilak jalonto সমস্যা আছে বা business or jibilak unsolved problems আছে এই problems bilak solve korar karone মানে কি যেটো এটা emphasis প্রয়োজন হেতু important so grade versus pressing programs is becoming one of the challenging features of business educations আগতে কোম্পানিজ বিলাকে কেৱল প্ৰফিটৰ ওপৰত কনসেন্ট্ৰেট কৰিছিলে নাও কোম্পানিজ বিলাকে profit with the purpose like some benefits should happen to the environment society and that's where many companies are facing so as a result the opportunities open up right sustainable business is becoming one of the bigger theme and that is kind of really pushing the business education to a new height here and lastly it's not just one degree as much as credentials you can have certificates you have stacked degree programs you can have as much as knowledge you can have that will kind of definitely boost your career because companies have started looking for integrated knowledge multi-dimensional credentials and certificates and stacked degree programs here so going ahead business education or jitu values hoy he values to keneke deliver hobo opportunities definitely are tremendous kunubai jodi bhabi ase je na business education by MBAs or values nai definitely that is not true opportunities are definitely tremendous but at the same time there should be a success mantra success path
you should have like an appropriate education depending on what is your important, what you think as an important. You should also have an appropriate information. Both our information be like clean clear jar karone hoyto programs bilake amak ba amar knowledge bilak integrate kote amar time lage. And you should also have inputs from someone who is experienced so that they can guide you to have a better planning about your education. There are 3 P's that I would say that's related to the preparation. You should have an extremely good preparations. You should also have good. You should, once you prepare it, you should pursue, and then you should also have good values from this business education. So the moment you kind of prepare, pursue, and produce, that means your education is complete, and that can really help you gain good demand from the market. And keep learning every day, because businesses, it's not like static theory applied in practice. It's about changes every day. And if the changes are happening every day, as a manager, as the business education person, as a management education person, you should be learning every day. And most importantly, keep your eyes on the detail. Hodai mane ki details ot চকু দিয়াটো প্ৰয়োজন, আৰু গ্ৰাছৰুট লেভেল লাৰ্ণিঙত এমফাচিছ কৰাটো প্ৰয়োজন। আৰু সেই যিটো গ্ৰাছৰুট লেভেল ইমাজিনেশ্যন, গ্ৰাছৰুট লেভেল এপ্ৰোচ, that can definitely help produce a good insights from your education here. Correct preparations, step-by-step development of abilities is required. Of course, information is extremely critical, but at the same time, you also need to know what you really want to do, right? And most importantly, knowing what you don't want to do, or knowing what you what not to know, is more critical in today's world, because information is abundant, and if it is taken in a right way, then you can definitely chase your goals. If you are planning for pursuing business educations, make sure that you select the right program, because selection of right programs defines to some extent your success. Once you select the right programs, you should always prepare in a way that that can get a good job and good the initial starting point. And most importantly, during your educations, during your first job in industry or the corporate sector, earn and learn as much as you can, right? Because that learning can help you to develop the skills over course of time. And make learning as a hobby, especially when you are in industry, because that can help you to keep up with all the recent changes in the education sector, at the same time in the management sector, and that can definitely bring lots of benefits for them. So prospect সম্পর্কে যদি schools or কথা আমি পাতো, there are tons of Indian schools that provide fabulous business educations. Of course, competition is extremely extremely high, but yes, India বহুত কেইখন ইনষ্টিটিউট আছে। যদি কোনোবাৰ specific questions থাকে কিবা institute সম্পর্কে, definitely you can refer me. And যদি globally চোৱা যায়, US, UK, Europe, there are many schools, many institutes, many universities that provide excellent business education, keeping in mind the recent changes in the business education. বহুত US, UK বা ইউৰোপৰ এনেকুৱা মানুহ আছে যিয়ে মানে কি এনেকুৱা স্কুলছ আছে, যি স্কুলছ বিলাকে যিবিলাক ট্ৰেন্ড চলি আছে, যিবিলাক changes চলি আছে, এই changes বিলাক incorporate কৰাৰ পিছত business education provide কৰি আছে. That means these are very relevant to the candidates here. Opportunities in nearby region, আমি যদি সিঙ্গাপুৰ বা থাইল্যান্ড এনেকুৱা দেশবিলাকৰ কথা পাতো, যি ইণ্ডিয়াৰ পৰা বেছি দূৰত নহয়, এই কান্ট্ৰিজ বিলাকত বহুত কেইটা institute আছে যিয়ে মানে কি বহুত ভাল education provide কৰে. Of course, there are standards, there are entrance examinations, there are different approaches, different ways they select. So once you decide what you want to do and where you want to do, you really need to prepare yourself, train yourself in a way that can help you to have the right preparations, correct approaches, and the good efforts to put into, such that you can achieve your goals here, right? So summing it, business education has lots of prospects. Of course, there are tons of changes going on.
But with the correct approach, you can definitely pursue it. You can gain lots of values from it, and the future is bright. With that, I will stop here so that I can take questions from the students. ধন্যবাদ অমলেশ ব্যৱসায় শিক্ষা বা ব্যৱস্থাপনা শিক্ষা সম্পৰ্কে ইমান বিশাল পৰিসৰৰ কথাখিনি অমলেশে মই তুমি বুলিয়ে কৈছো যেহেতু মই ব্যক্তিগতভাৱে তুমি বুলিয়ে কওঁ তুমি ইমান সুন্দৰকে আমাৰ শিক্ষাৰ্থীসকলৰ কামত অহাকে আলোচনা কৰিলা শিক্ষাৰ্থীসকলে ইতিমধ্যে গমেই পাইছে যে এই ব্যৱসায় শিক্ষা বা ব্যৱস্থাপনা শিক্ষাৰ পৰিসৰটো সলনি হৈ আছে বহুত নতুন নতুন কিছুমান বস্তু আমাৰ ব্যৱসায় শিক্ষালে আহিছে আশা কৰিছো যে আমাৰ শিক্ষাৰ্থীসকলে এই আলোচনাৰ পৰা উপকৃত হ'ব আৰু তেওঁলোকে পোনপটীয়াকে অমলেশক প্ৰশ্ন সুধিব আকৌ আমাৰ 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা অমলেশ অশেষ ধন্যবাদ ইমান সুন্দৰকে ইমান কম সময়ৰ ভিতৰত আটাইখিনি কথা মোটামুটিকৈ হাঙুৰি কৈ দিয়াৰ কাৰণে মই অমলেশৰ পৰিচয় দিওঁতে এটা কথা ক'বলৈ পাহৰিছো শিক্ষাৰ্থীসকলৰ প্ৰশ্নলৈ যোৱাৰ আগতে হেতু হৈছে অমলেশে খুব সুন্দৰ ৰন্ধা বঢ়া কৰে খুব সুন্দৰ খোৱা বনাই গতিকে তোমালোক ছাত্ৰ ছাত্ৰী হৈ জিয়ে নকৰা খোৱা বোৱাটো গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা তেওঁ খোৱাৰ বিষয় কিছুমান আনিছে গতিকে হেতু এটা জানিবলগীয়া কথা যে অমলেশ অকল মাৰ্কেটিংৰ এখন খুব আগহাৰীৰ বিজনেছ স্কুলৰ শিক্ষকেই অধ্যাপকেই নহয় তেওঁ খুব ভাল খোৱাও বনায় এতিয়া আকৌ আহিছো আমাৰ অনুষ্ঠানটোলে আমি বাৰ্তালাপ বা প্ৰশ্নোত্তৰ শিতানলৈ যোৱাৰ আগতে মই এইটো ঘোষণা কৰিব খুজিছো যে আমাৰ পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠানটোতো ডক্টৰ অমলেশ শৰ্মাই এটা বক্তৃতা ৰাখিব আৰু হেতু হ'ব ডেটা সায়েন্সৰ ওপৰত ইতিমধ্যে তেওঁ ডেটা সায়েন্সৰ কথা কিছু কৈছে আৰু সেই কথাখিনিকে বহল পৰিসৰত কি আমাৰ সুবিধা আছে বা কি ধৰণে ডেটা সায়েন্স আগবাঢ়িছে কাৰণ এটো এটা ইভলভিং এৰিয়া এটো এতিয়াও আমি নাজানো যে 5 বছৰ পিছত ডেটা সায়েন্সৰ প্ৰয়োগটো কেনেকৈ হ'ব কিন্তু এই ডেটা সায়েন্সত সুবিধা বহুত এবোৰ শিকাৰ দৰকাৰ ইনফ্যাক্ট মই কম যে যিকোনো ব্যক্তিয়ে আজিৰ যুগত ভালকে এটা বৃত্তি গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে বা এনেই আমাৰ যেটো দৈনন্দিন জীৱনৰ কাৰণেও এই ডেটা সায়েন্সটো জনাটো এটলিষ্ট ডেটা সায়েন্সৰ যিখিনি খুব বুনিয়াদী ধাৰণা বুনিয়াদী কথা হেখিনি জনাটো খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা আমি যিয়ে নকৰো আমি সকলোৱে এই বস্তুটো ইউজ কৰো ফোন এই ফোনটো ব্যৱহাৰ কৰা মানে আমি আসলতে ডেটা সায়েন্সৰ বহুত কথা কিছুমান আমাৰ জীৱনৰ লগত সংপৃক্ত হৈ থাকে সেইকাৰণে মই আশা কৰিছো যে আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে আমাৰ পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠানটোত অংশগ্ৰহণ কৰিব আৰু আজিৰ অনুষ্ঠানটোত তেওঁলোকে ডক্টৰ শৰ্মাক প্ৰশ্ন সুধিব এই ব্যৱস্থাপনা শিক্ষা সম্বন্ধে বা ব্যৱসায় শিক্ষা সম্বন্ধে বা শিক্ষাৰ সুবিধা সম্বন্ধে এটা কথা ওলাই পৰিছে যে তুমি এতিয়া কি কৰি আছা হেতু হিমান গুৰুত্বপূৰ্ণ নহয় কোনোবাই ইতিহাস কৰিব পাৰে কোনোবাই ৰাজনীতি বিজ্ঞান কৰিব পাৰে কোনোবাই অৰ্থনীতি বিজ্ঞান কৰিব পাৰে কোনোবাই বাণিজ্য কৰিব পাৰে কোনোবাই পদাৰ্থ বিজ্ঞান কৰিব পাৰে কোনোবাই গণিত কৰিব পাৰে কিন্তু তেওঁ নিজেই অমলেশ শৰ্মা তেখেত নিজেই পদাৰ্থ বিজ্ঞান পঢ়ি আহি ব্যৱস্থাপনা শিক্ষালে অহা মানুহ গতিকে তোমালোকে যিয়েই কৰি নাথাকা কিন্তু তোমালোক ব্যৱস্থাপনা শিক্ষালৈ যদি আহিব খোজা তেওঁলোকে হেতু যদি অধ্যয়ন কৰিব খোজা তোমালোকৰ সুবিধা যথেষ্ট আছে সেই সম্পৰ্কে তোমালোকে পোনপটীয়াকে তেখেতৰ লগত প্ৰশ্ন কৰিব পাৰিবা আৰু যিসকল ইউটিউবত আছে বা ফেসবুকত আছে তেওঁলোকেও প্ৰশ্নবোৰ সুধিব পাৰিব আমাৰ 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা মুনিমা চহৰীয়া আৰু সংঘমিত্ৰা গোস্বামী আছে তেখেতসকল আমাৰ মডাৰেটৰ আজিৰ এই অনুষ্ঠানটোৰ তেখেতসকলে প্ৰশ্নসমূহ ডক্টৰ শৰ্মালৈ আগবঢ়াই দিব জুমত উপস্থিত থকা ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে পোনপটীয়াকে তেখেতক প্ৰশ্নটো সুধিব পাৰিব গতিকে আমি প্ৰশ্নোত্তৰ শিতানলৈ আগবাঢ়িছো ধন্যবাদ অমলেশ আকৌ লগ পাম 26 তাৰিখে এতিয়া আমি মুনিমা আৰু সংঘমিত্ৰাক এই প্ৰশ্নোত্তৰ শিতানটো চলাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনালো ধন্যবাদ ধন্যবাদ হিৰণ্য দা মোক শুনা পাইছেনে বাৰু পাইছো হয়
Hi. মই Zoom platformত চকু ৰাখিছিলো so Zoom platformত স্নেহা সিস বোলা তেখেত ষ্টুডেন্ট নে টিচাৰ মই ঠিক ধৰিব পৰা নাই তেখেতে এটা প্ৰশ্ন ইয়াতে লিখি দিছে chat boxত যদি তেওঁ বিচাৰে তেওঁ নিজে পোনপটীয়াকৈ প্ৰশ্নটো কৰিব পাৰে স্নেহা সিস নহলে বা মই পঢ়ি দিম প্ৰশ্নটো স্নেহাসিস আপুনি আছে নেকি মই আনমিউট কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰিছো ৰবা Okay just a second otherwise I'll pass on unmute কৰি দিছো মই Hello. কোৱা Hello, sir. Can you hear me? Yes. yes Sir, I have a question that can you please tell us more about MBA in sports management? Because foreign institutes do provide such courses to its aspirants, but I don't have much idea about Indian institutes. Sports management is becoming popular now. It was not that kind of popular before. Of course, foreign institutes, especially in US and Europe, there are multiple courses on the sports management. Indian institutes bilakot sports management সম্পৰ্কে specialized programs more জ্ঞাতাৰ্থ এতিয়ালৈকে মই ভালদৰে নাজানো যে কোনোবাই specialized program আৰম্ভ কৰিছে নে নাই কিন্তু there are some executive education that is done on the sports management here যদি pursue কৰিব বিচৰা তেতিয়া হলে you can definitely look for the foreign institutes they do that but at the same time you need to keep an eye on the Indian institutes who are going to start onto that and jodi mane ki bisora then I can definitely help you ask some of the institutes that if they have any specific programs which are not advertised or put into place but they are planning or they are going to start onto that. But as of now, to the best of my knowledge, sports management is the full-time MBA or full-time program is, I think, not kind of started in India, but in the foreign institutes, especially in US, that I am associated with, there are multiple programs that you can have on the sports management. Not only MBAs, you can have actually other master's programs on the sports management. And sports management er bahut keta bhag ase jiketa bhagor specialized programs yate offer kore but yes Indian institutes bilakot at least as of now I am not aware if they have started a full-time program. Okay, sir, I have one more question. Can I ask you now? Yeah, please. Yeah, sir, now it has been seen that many foreign universities are like Stanford and many more are providing online courses like MBA and courses on data science. And I just wanted to know, MBA is like a physical thing, means we have to do practical work in those full-time MBA courses. But if we pursue our MBA through online mode, will it have the same validity or will it have the same power then that we get through full-time MBA? See, এটা কথা মনত ৰখা প্ৰয়োজন the question that you have at MBA is a physical programs yes we should have practical exposure to the businesses when you are doing MBA but it is not necessary that you have to be in the classroom. Of course being in a classroom you have a larger exposure to the people, faculties, professors and all. But yes, in the online there's a hybrid mode that is coming up. Digital platforms you can definitely learn it. So if you have say an online degree program, say MBA in say some form of say finance or marketing or analytics and stuff, does it carries less weight than a physical programs? Some companies may have preferences one over the other, but ultimately your ability to give the solution that company is asking during your interviews, during your discussion with the company, that will matter more than whether you have done it online or offline, in person, so on and so forth. Right? Don't restrict yourself to say that means I'm not getting an offline physical MBAs, so online MBA or online programs overall is not valuable across discipline, including economics, psychology, to some extent the science field also. They are becoming this hybrid or the online mode. And at least from my perspective,
I don't see that there should be a differentiation, and companies, they look for the talent, they look for your expertise, they look for your exposure, not just like, whether you have done MBA over online versus like, the physical platform. At least at the global level, at the US level, I haven't seen that type of differentiation as of yet. So you mean that online courses does not have any less valuable than those offline courses? Means what more matters is our skill that we learn through those courses. Yes, I will strictly follow this principle of developing the skills and showing that skill like that you can really implement if the company needs your expertise onto that. If you can do that, every organization will be interested in. But management institutions do provide their students with case studies. But if we do such courses via online, then we will not get those real life case studies. Well, case studies, if the approach of teaching in the case study mode, that definitely need a discussions. But always remember, online courses are not like, that you are learning by yourself. Online programs are also having classes, right? So classes means it's some kind of a Zoom platform as of we are doing, right? In this 15 minutes, where we are talking about, you and me are talking, and then Dr. Nath is there, Dr. Munima is there. So we are discussing, and same thing happens in an online programs. It's not like that you will be reading some materials from the websites and then you will be writing some exam. It's not like that. You actually have some classes. Only thing is you are not physically present in a classroom. You are actually like, kind of getting everything online, but similar things in an online setup over an offline setup. So means I have to take a conclusion that online courses are not any less valuable than those offline ones, but I mean, I will not get the exposure to physical activities that were taught in those institutes. You are right. Physical exposure is not there, but at the same time, you can develop those physical exposures once you enter into the the corporate or industry here, right? Of course, Yeah, say for example, there are lots of like restrictions and all to get into offline programs, and some programs are strictly online, right? Many like I know few universities in UK, they strictly provide the online education. Online. Yeah, does that means they are full? They are not full. They are doing something really good, but that is also convenient to the people. Say for example, somebody is, say in my hometown, say in Muguria, if my family, someone wants to do MBA, it will be very difficult to go to UK and get the MBAs here, and it will be costly also. But at the same time, if you are getting similar education but only in online mode with lower cost, then I think that is valuable. Okay, sir. Thank you. Right? Yeah. ধন্যবাদ সমাধানৰীয়া স্নেহাশিস আমি আশা কৰো তুমি জানিব বিচৰা কথাখিনি জানিব পাৰিলা তেখেতৰ পৰা আমাৰ আৰু এটা প্ৰশ্ন আছে ইয়াতে ইশিকা দাসগুপ্ত তেখেতে সুধিছে sir please tell us more about media management in MBA ইশিকা দাসগুপ্ত sir please tell us more about media management in MBA So প্ৰশ্নটোৰ উত্তৰটো মিডিয়া মেনেজমেন্ট সম্পৰ্কে বহুত কেইখন ইনষ্টিটিউট আছে মিডিয়া মেনেজমেন্টৰ ক্ৰিয়েটিভ এসপেক্ট কিছুমান আছে কিছুমান মেনেজমেন্ট এসপেক্ট আছে সো যিকোনো এমবিএ প্ৰগ্ৰামত যদি মাৰ্কেটিং স্পেশালাইজেশনস থাকে and আজিকালি ইনফৰমেশন সিস্টেম স্পেশালাইজেশনত you get exposure to the media management, and media management is becoming the creative aspect as well as your technical aspect কিছুমান আছে for example তুমি যদি Facebook if you are having Facebook as your media platform to advertise your product or connect to your customers, then of course there are the Facebook analytics, Google analytics, and Instagram analytics that goes into. But at the same time, there are Kisuman Institute ase jibilake specially media management সম্পর্কে course agborai. So in India you can find there is something called MICA, Mudra Institute of Communications that has that offers some programs on the media management, and you can definitely look at. And every MBA program where you have the marketing specializations
and little bit of modern marketing specializations, you will get a strict exposure to the media management. For example, how much to invest in one of the medias that you are using it, right? Second one will be, say, if you are having multiple medias, then like, how to optimize the media cost, which media to go, which media to target, what type of customers. These type of informations you are going to get through even the traditional MBA programs with specialization in marketing and advertisement. You are definitely going to get it. Amalesh, my Sangha Mitra de my to me media management or kotha hudibo kuisu user research azikali je olaise user research bahut job hetu media management or under hobo niki? To some extent, yes. User research that comes as in media analytics, you can say. Media analytics or part of ajikali ki hoy je mane ki kun user e ki use korise tar relevance or kenekwa post ba kenekwa feed dibo lage ba kenekwa ad mane ki target koribo lage. All those informations actually come as part of media analytics in any discipline, say marketing or advertisement, and even like media management here. So to sum it, yes, you are the user management or user aspect, like popularity is kind of growing it, but it's not kind of standalone. It's kind of integrated in overall management of the customers or the users in different platforms here. For example, in Insta or Facebook, what type of ad or what type of feed needs to be like provided to a specific say customer like targeting specific products, then that kind of becomes one of the critical tasks, and that really is a part of media analytics in the modern business strategies. Okay, thank you. Murima, aru eta question person? Yeah, Partha Protim Sharma eta prashna ase ase niki Rifat Partha Protim Sharma? Moi saisu ba. Jodi ase tekhete nije hudibo pare. I think Partha Protim Sharma YouTube at hudise prashna to yat nai. Okay, yato ase Partha Protim. Yate ase kintu teo yate ase Okay, ma khudi disu baro. Can there be a suggestion to SEBA or AHSCC by 15-minute hikha to introduce management course in school education, not just for commerce students, but for students of all streams? I think that question goes to the it's 15 administrators of 15-minute hikha. Yes, I think it can be done, but I leave this answer to these questions to the administrator. Yeah. True. Yeah, thank you. I think as an expert, you can as an expert in business education, you can probably say a few things. Yeah, so I think in my perspective, management education is management or business education is critical even to the school kids, and there should be something in the school syllabus that gives an overall understanding of kind of business management, at least at the conceptual basis. The reason to hold, jodi kunubai jodi jane je okay management to ki hoy ba business education to ki hoy, but there is something called business education from the school days itself, or even say during say higher secondary and stuff, then tar thinking to different hobo, and that can definitely help to select the right path here. So it should not be that the importance of business education by management education or realization jitu ahe, a realization to ahe jetia kunubai undergrad kori thake, but post undergraduation, that means BA or BSc or BCom, tar pisot mane okay, what is next, right? Hey homoyot ahibo nalage, tar agote jodi exposure eta thake, at least through something like 15 minutes hikha, okay, there is something called business education. There is something in our everyday life, starting from our eating, brushing, cleaning. There is a business education, management education is involved, and then I think that will change the perspective of the students.
There will be awareness, there will be knowledge, there will be information, and that can help select the areas which the person want to specialize or pursue in his or her future life, right? So that kind of brings the importance at the school level, at least at the conceptual basis, or at least an exposure basis, so that everybody can see that, okay, means there can be a career in business or management in future, and I should have certain capabilities developed from my school days to pursue like this business education in future. বহুত বহুত ধন্যবাদ শৰ্মা ডাঙৰীয়া। আপুনি 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা এই যিখিনি তেওঁ জানিব বিচাৰিছিলে যে আমি স্কুল লেভেলত এনেকুৱা বিজনেছ মেনেজমেণ্ট কোৰ্চ ইন্ট্ৰডিউচ কৰিব পাৰোঁ নেকি, সেইখিনি বৰ সুন্দৰকৈ কোৱাৰ কাৰণে। আমাৰ ইউটিউবৰ প্লেটফৰ্মৰ পৰা এটা কুৱেশ্যন আহিছে, সেইটো মই পঢ়ি দিছোঁ। কুন্দন নেৱাৰে জানিব বিচাৰিছে, should I join MBA as a fresher or do MBA with some work experience? Should I join? Yeah, so it depends on what type of student you are, right? So if you are a person who is ready to burn midnight oil and you want to learn everything from scratch and really ready to kind of join a very rigorous program, being a fresher and join it doesn't hurt it, okay? On the other hand, if you want to have your experience play a role in earning your education, then it is suggested that you have some work experience, at least know how business works, so that your experience can relate to the education, and that helps you to get or gain the informations in a well-suitable manner, right? So if you look at some of the top schools in India, like IIMs, they actually kind of recruit, means they provide admissions to people who are freshers, just out of their BTech degree or BA or BSc degree. And at the same time, these people get into very good job. So, and at the same time, other schools, say for example, in many schools in US or even in ISB, Indian School of Business, Hyderabad, which is a very premium institute, they recruit or admit people who has at least some level of experience here. Now, there are two different models going on, two different approach going on. And both the approaches are successful, at least from the results perspective. All the IIMs, everybody know Indian Institute of Management, the ISB, Indian School of Business, and other very reputed institutes there are. So these these institutes produce really good management graduate, and one is experience driven, one is freshers driven, but both of them are successful. So it lies on who you are, how much time you want to spend, how rigorous you want to get through. That will determine which approach you take. Hi. Amar Zoom platformot aru eta proshno ahise Ruchi Khoikia. Ruchi Khoikia, moi apunak unmute korbo karone request pathaisu. Apuni jodi punpotiako proshno to khudhibo bisare khudhibo pare. Ruchi Khoikia. Hello. Yes, Ruchi. So, am I audible? Yeah. Yes, yes. Sir, মোৰ এটা প্ৰশ্ন আছিল, যদি মোৰ মানে মেজৰ একাউণ্টছত থাকে, তো মোৰ হায়াৰ ষ্টাডিজৰ কাৰণে will it be reliable to take other subjects like HRM or international business? So প্ৰশ্নটো মই ভালকে বুজিলো যে তোমাৰ আন্ডাৰগ্ৰেড থ্ৰু একাউন্টেন্সিত হয়? না মানে I want to take in accountancy. Right now I am studying in 4th SEM. We will have specialty from 5th SEM onwards. And you want to do the specialization in accountancy? Yes, sir. Okay. So even if you do specialization in accountancy and tar pisot jodi tumi MBA koribo khoja accountancy MBA hoy,
and very popular program, especially in the West Wall, and lots of demands. Like, it's a huge demand for people having good experience, knowledge about accountancy. And yes, career prospect, I would say, it is extremely bright. I also want to ask, if I want to go for HRM, then will it be good? Or so specialization in HRM? Yeah, after taking a major in accountancy, if I want to go for HRM in MBA program? Both of them are slightly kind of off. For example, say accountancy jodi hoy, accountancy demand to common different hoy. HRM jodi tumi MBA koribo khuja, if it is from the right institutes in a right specific program of HRM, then definitely it can provide you a very good future here. এনেকুৱা নহয় যে তুমি accountancy কৰাৰ পিছত HRM ত কৰিব নোৱাৰা. Of course you can do it and people will be okay with that. Only thing এটো চাব লাগিব যে কোনটো এৰিয়াত কৰিব খোজা, সাব এৰিয়াত, and তাৰ মানে কি ডিমান্ডটো কেনেকুৱা, তাৰ পৰা মানে কি কেনেকুৱা অপৰচুনিটিজ আছে, ট্ৰেন্ডস কি চলি আছে, আৰু তাৰ পিছত তুমি ডিসাইড কৰিব পাৰিবা যে মানে কি whether তোমাৰ কাৰণে হেতু ফিজিবল হয় নে নহয়, আৰু যদি ফিজিবল হয় then মানে কি কেনেকৈ পাৰসিউ কৰিবা. But to answer it in short, you can definitely pursue after accountancy and HRM MBA, and nothing wrong in doing that. Okay, sir. Thank you so much. ধন্যবাদ ৰুচি, আমাৰ ইয়াতে আজি অংশগ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে, আৰু আশা কৰোঁ তুমি যিখিনি কথা জানিব বিচাৰিছা সেইখিনি জানিব পাৰিলা। হিৰণদা, আমি ভাবো আমাৰ আৰু ইয়াতে প্লেটফৰ্মত কোনো ধৰণৰ প্ৰশ্ন অহা নাই। মুনিমা, 15-minute শিক্ষাৰ পৰা এটা প্ৰশ্ন আছে। Can you suggest some useful books for the students who want to get an introductory insight into business management? Okay. Yeah, I mean, I can provide the links to the book. Maybe you can post it in the 15 minutes website if somebody really wants to get into that. I can provide that information regarding the introductory book about the business education. Thank you. Yeah, probably we can publish those in our website, Sangamitra. Oh, right. Aru moi dekha nai question, Munima. Yeah, it seems there is no more question in Zoom. Rifat, what about the other platforms? Nai, moi dekha nai. Okay. I think Hiranada, you can sum it up. ধন্যবাদ ডক্টৰ অমলেশ শৰ্মা, আৰু মই এই অনুষ্ঠানত অংশগ্ৰহণ কৰা আমাৰ তিনিটা প্লেটফৰ্মত অংশগ্ৰহণ কৰা শিক্ষাৰ্থীসকলক 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। আশা কৰিছো আজিৰ এই আলোচনাটোৱে তোমালোক আটাইকে উপকৃত কৰিব। ভৱিষ্যতে বিজনেছ এডুকেশ্যন সম্পৰ্কে কিবা জানিবলগীয়া থাকিলে আমাৰ আজিৰ যি সমল ব্যক্তি ডক্টৰ অমলেশ শৰ্মাৰ সৈতে যোগাযোগ কৰিব পাৰিবা। তেওঁ তোমালোকক এই সম্পৰ্কে যদি কিবা গাইড কৰিব লগা থাকে, তেওঁ দিশ নিৰ্দেশনা দিব লগা থাকে, তেওঁ দিব পাৰিব। তেওঁ ইতিমধ্যে তোমালোকক কৈছেই পোনপটীয়াকে। আকৌ কৈছো অশেষ ধন্যবাদ। আমি আশা ৰাখিছো যে শিক্ষাৰ্থীসকলে আমাৰ যেটো পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠান 26 তাৰিখৰ একে সময়তে তেখেতে ডেটা সায়েন্সৰ ওপৰত ক'ব, আৰু হেতু এটা খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ ভাগ। মই কৈছোই যে ইট ইজ ষ্টিল ইভলভিং। গতিকে আশা কৰিছো আমাৰ শিক্ষাৰ্থীসকলে হেতুত অংশগ্ৰহণ কৰিব, আৰু ডেটা সায়েন্সৰ যিখিনি প্ৰাৰম্ভিক কথা সেই কথাখিনি তেওঁলোকে জানিব বা সেই সম্পৰ্কে প্ৰশ্ন তুলিব পাৰিব। আৰু এই আজিৰ আলোচনাটোৰ কাৰণে আমাৰ সহযোগী যিকেইখন অনুষ্ঠান তেখেতসকললৈ আমাৰ কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিলো। বিশেষকৈ ডক্টৰ নুৰ জামাল হক, ডক্টৰ টিকেন দাস, ডক্টৰ বিপুল কুমাৰ দাস, ডক্টৰ অবিনাশ ভৰালী আৰু ডক্টৰ অনিতা বৰুৱা, তেখেতসকললৈ ধন্যবাদ জনাইছো। তেখেতসকলৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ মাজত আজিৰ অনুষ্ঠানটোৰ বিষয়ে প্ৰচাৰ কৰাৰ কাৰণে, তেওঁলোকক ইয়ালৈ আহিবলৈ উদগনি দিয়াৰ বাবে।
আশা ৰাখিছো তেওঁলোকে আমাৰ পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠানসমূহতো সহযোগিতা আগবঢ়াই গৈ থাকিব আৰু এইখিনিতে আমাৰ অনুষ্ঠান আজি সামৰিব খুজিছো 15 মিনিট শিক্ষাৰ তৰফৰ পৰা ইয়াত উপস্থিত থকা আমাৰ সদস্য বা আন যিসকল উপস্থিত আজি থাকিব নোৱাৰিলে আটাইৰে তৰফৰ পৰা ডক্টৰ অমলেশ শৰ্মাক আকৌ কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছো আৰু অংশগ্ৰহণকাৰী সকলকো অশেষ ধন্যবাদ জনাই আজিৰ অনুষ্ঠানৰ সামৰণি মাৰিছো ধন্যবাদ অমলেশ অকমান ৰৈ দিবা ঠিক আছে